Ka Joint Action Committee jong ka senjuk kirang basnong lemba lightly kin hun sang balang ki bakentup ya ka seng FKGGP ka KSU ka HNYF bat ka senjuk kirang basnong jong ka ribhai kilaya kendu ya usembut menteri rang ba ka jela uba prestun tensong bandawa ban pensange ban IY no ya ka MEECL umsning subdivision Shaki Company Reusimen kane ka jing persya kami hadian ba ka sarkar ka penmi ya ka jing pemena da ka batemu ban IT no ya ki tenat boarding baro Shaki Company jong ki Reusimen habakran bagilap thai khubor ha ka apnu tere unai lor Uskatri ka Joint Action Committee uba FK kharkamni uloong baklem kanu ka jing ai jing hikai lani ka jing pemana Shaki pat ba lemba kisnong kirang ba kimpala ban IT ya ka umsning subdivision Shaki Company jong ki Reusimen uloong bakini ki substation ki ban IT Shaki Company simen kanbu jing yaki na marwat kanong po headquarter ru kadang don ka substation ka ba khatway KV ka badang ban pinbiang ya ka boarding batikna nakaliang ka seng kala kentu ya uba preston ba unle abha shwa ya ki substation ban kentiu sha ka shispa life RKV bat ya ki smart meter don kam ban ai jing penchai shwai ki pat ba khanang makin sngot ho ya ka jing mentoy banyo nang ni bat kin sa shim ya karai din juga jia te kam jungi kumaklei yo sawai ka jingjon ki pat ba nasional buat han muslim kami ko identification ya ka muslim subdivision MCL ban ID no syakan private company dan franchisee te hadin nilai syong jika lang makin nasional buat kira nasional buat kira parasik malam sutri bai september nasional karai ban kuno ya menteri juga federal transporting ba ustung tersong di hadir sini mentang lagi ya kuno buat nilai ya kan syai wa klaim kanu ke awareness Shaki pai ba lemba joki nang nasional kita nasional ki community kani ka franchisee na palapan IT ya ka upstream subdivision Shaka kini kena private company pada berbaru jing sobe lemba ki jing duna ki pelajar ki mensua ko ngapo perwat mau tendram pasipo karuru la shim maju fedko kaba jinge kolong ka jing lip light kakak hari ket kum gajumut ai si private company dan franchisee kadi mi jumut joki ba kandang bah ya ka jing ai penbah pembiang ya ka boarding Andai kalau hikum cu buat dan kapor kumbala aja po dadang green itu kalau bos yuk bani kalau suara. De hadem bah liu ikan baniru kalau bah ini ki substation kawan IT nadu substation hadu ke power hadu ke billing syah kini ki private company kalau ke ika yang ni stay nama kum ka numpo water bidang don ke transmission dan ke substation tam ke ba khatway KV de kapal poi hadu kata ba ki consumer ki nong ke ba ki ban biang ya ka boarding kena de transmission kemudian ya ka boarding juga nanti nampo 61 62 34 swing shadow push nampo kalau ke ba ha por kene ke por ba jur slap jur kaler usaina ko nanti kurma de ni om ya i wa preston dan song ba min benar kam le bhashwa ya kini ki substation ben upgrade ki Shaka 11 kV shadow ka 1 kV but haju for ya kini ki smart billing ki smart meter dan kam manai awareness shwa ya ki ba sosno ba ki sotu ki advantages but ki disadvantages ina liam jungi hi bangiem menta maju jadi security kadai ini hadir bagi ba buat kinam segi ba ban IT no ya kene ka MCL upstream subdivision Shaka franchisee ke kum balami dengan location jokan sangka kai go jukula ba ide utang store ka jukula hadu mutala sange shwa but an pentrikam hadu shwa pandap nikini awareness lemba joki ki devotional ko per te hadin mata ngi dongi ba niru nakliam jongki sujuk di sembarang kuda ini le berbuden balada pentrikam ya kene IT no ya kene kami sel subscription franchise kalau ke iki ka yani amarba kalau ke iki bang nilai kan hampir misal hadin iyo di awareness program kirang wasno kidon eksekutif sengiru balada kadon ka awareness program yang la ban shim ya ka jikli pat kiso pun ya ka ba kasokar kadon juku tengah syom hagi pai pai